¿Por qué me arrastro a tus pies? ¿Por qué me doy tanto a ti? ¿Y por qué no pido nunca nada a cambio para mí? ¿Por qué me quedo callada cuando me sabes herir con todos esos reproches que no merezco de ti? ¿Por qué doy vuelta en la cama mientras tú finges dormir? Pero si quieres, yo quiero y no consigo fingir. Te has convertido en la punta más triste de mis lamentos. Te has convertido en la sombra más tristes de mis lamentos. Gracias.